A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu fi umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah waj'alna mimman yastami'una al-qawla wa yattabi'una al-ahsana. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasina kapuji iban sanglit fa Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat iban salam pajungjungan natu Rasul sallallahu alaihi wasallam. In pengajian natu hadumini mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hatungod sin upat perkala tiang Hindu atawakan piagbin sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kana Aisyah radhiyallahu anha. Amuin hipapahinang kaniya hawaktu haupu sumagawa in parkala yaun humajat sahinangun amin waktu malugay. Ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala li Aisyah radhiyallahu anha, ya Aisyah, wala la tanami hatta ta'amali arba'ata asya'a hatta khatamtil qur'ana wa hatta taj'alil anbiya'a laki supa'a yawmal qiyamah wa hatta taj'alil muslimina radina anki wa hatta ta'amali hajjatan wa umratan. Fajahaban Nabi sallallahu alaihi wasallam fi salati wa kuntu fabakaitu ala firasi hatta atamma salata falamma atammaha qalat Aisyah ya Rasulullah amartani bi arba'ati asya'a amar pidaka abi wa ummi amartani bi arba'ati asya'a la aqdiru hadhihi sa'ati an a'malaha. Fatabassama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala ya Aisyah idza qulti ya Aisyah idza qara'ti qul huwallahu ahad salasan faka'annaki khatamtil qur'ana wa idza sallaita alayya wa alal anbiya'i min qabli fakad sirna laki sufa'a yaumal qiyamah wa idza astaghfarti lil mu'minina fakulluhum yarduna anki wa idza qulta subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar fakad hajjati wa tamarti. Ambuk riwayat in Rasul sallallahu alaihi wasallam nagbanda kan Aisyah radhiyallahu anha in agi niya o Aisyah ayaw na akaw matub sa kahabak dum sehingga subay mo mahinang inupat parkala ini. Inupat parkala kaya bay ta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam inhi kaisa niya ayaw na akaw matub sa kahabak dum sehingga subay mo kahataman in katluan juj Quran atawakan hanggatus iban hangputag upat surah wa hatta taj'alil anbiya'a
radina angki. Iban ayaw na ako matug sindum sa kahaba dum sehingga suway mo mapatanto in mga kanabi-nabihan, labi aula na in ako in ikaw halom sa paat na mo. Demikian ayaw na ako matug sin sa kahaba dum sehingga suway mo tuod matanto in mga sila bariman usog babae na magkaridaan sila kay mo. Demikian long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kana Aisha ayaw na ako matug sindum sehingga subay na ako nakapaghaji iban nakapag-umrah. Wajahaban Nabiy sallallahu alaihi wasallam fi salati pabakaitu ala firasi hatta atamma salata. Long sin Aisha radhiyallahu an ubos man in Nabi Muhammad nagpito ako sinupat parkala. Yato niya na hinang yato na siya nagsambahayang atau timo na sinsambahayang sehingga in ako kiabin isa-isa ko hataas 5 kulangan kulong sina Aisha sambil in Rasul sallallahu alaihi wasallam na ubos na siya nagsambahayang. Hawaktu man nakabalik mon kanya in Rasul sallallahu alaihi wasallam long sinai saya Rasulullah pida ka abi wa ummi ipagpidi ako kaymo hi ama iban hi ina atawakan hituk ko kaymo in hi ina iban hi ama ko sabunnar tuod amartani bi arba'ati asya la aqdiru hadhihi bi hadhihi saati an af'alaha sehingga ya Rasulullah diak mo ako hatungod sinupat parkala sumagawa in upat parkala di akan mukako sakadar di ko ini kakausan hinangon sakahaba ako sumatug sabab in parkala ito amin upat parkala ito humajat siya waktu malugay iban sin waktu mahaba sumagawa piapahinang kana sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Unin lupat parkala piagbin sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kabalikan ta subay mo na kahataman mabasa in katluan kajud sing Quran before ko matug. Demikian subay mo tuod mapatanto in mga kanabi-nabihan iwan sing karasul-rasulan halom kau panapaat nila haadlaw kiamat. Ini katu parkala sehingga suway mo tuod mapatanto in mga bariman usog iban simbabai in ikaw in sila nagkaridaan kay mo hasung ko matug in ikaw pat parkala amuin matunay mo in ibadat paghaji iban sin pag-umrah. Mga umat Islam hawak tuyat to patabassaman Nabiy sallallahu alaihi wasallam nakauyum in Rasul sallallahu alaihi wasallam kan Aisyah radhiyallahu an. Long sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaniya ya Aisyah apabila nabassamu in suratul Ikhlas atawakan in ayat kul huwallahu ahad makatu in saka ula-ula nabassamu na in katluan jud sin Quran. Bimakna apabila mabassamu in suratul Ikhlas makatu in pahala hidihil kay musin Allah subhanahu wa ta'ala bi'da sin nabassamu in katluan kajud sin Quran. Amo ti makna niya, in maksud niya. Damikyan apabila kau nakapagsalawat kako iban nakasalawat kau hamanga kanabi-nabihan nakaunadeden kako apabila kau nakasalawat kako sarta pamanga kanabi-nabihan amin nakaunaden kako matanto na Aisyah ini kau yan halom na sinsapaat nila haadlaw kiamat mula-mula ingin hawabaran ko in halom na kau sinsapaat ko. Demikian hikatu parkala long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam apabila kau nakapagdua liapay mo nakapagdua pabaran mo us liapay mo in mga taymanghud mo bariman usog babae na
in sakaula-ula hadumian in katan muslim usug babae halom sin dunya ini katan nagkaridaan sila kaymo. Bangkaw nakapangduaa amin nalapay mo in sila. Baran mo uslapay mo in mga taymang muslim. Damikyan apabila kau nakapamung sin kabtangan amin bakas piag pusaka sin Nabi Allah Ibrahim hawaktu kapag mi'raj ko hipagpusaka niya inda akon ni ako iban sin mga umat ko amin amalan in kalima ini amuna in kabtangan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Apabila mo ini nabasa atau kya kabtang hawala na beta sin rasul bang pila in taud niya apabila nakabtang mo in kalima ini hasung ko matug in bunnal niya in sabunnal niya biya da kaw nakapaghaji iban nakapag-umrah. In maksud dia ini mga umat Islam apabila katasbihan ta in kalima subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar hadu maminsung kita matug in pahala niya sa kaula-ula biada kita nakapaghaji iban biada kita nakapag-umrah. Amuyat to inupat perkala ang biakato pusaka atau pitwa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam haasawa niya pagnganan hi Aisyah anak sin Abu Bakar Siddiq. Inyat to piang Hindu sin Nabi kan Aisyah sumagawa lamud in kita niyo katan umat niya. Lamud in katan sahabat niya hawak to sin kawi niya iban sin kita ni umat niya sampai pahuling zaman. So in makawa na to pangadyan dia ini mga umat Islam. Haupo perkala iban tiu-tiu sumagawa dakula in kamumpaatan niya. Dakula in mahasil taniyo pahala atawakan tungbas haadlo mahuli apabila nato in mahinang in perkala ini. In kalabyan sin suratul Ikhlas apabila nabasa tani makatu saja ay doon na kaadlaw atawakan dum sumagawa in pitwa sin Nabi hasung kita matug. Bang kita mabaya sa kahaba kita sung matug in Quran biadasin nabasa nato in Quran katluan ka juz atawakan hanggato si panang putagupat sura in pahala niya suway kita niyo di magbatilaul bang aun dapat suway na tuyuan in mamassa kita no sin suratul Ikhlas minsan dakwan makatu supaya badawat nato iban mahasil nato in amin karayawan atawakan kalagguan sinamin parkala bakas kya Hindu sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kan Aisyah radhiyallahu an. Demikian sumalawat kita niyo Rasul sallallahu alaihi wasallam ubos lapayun tanyo in mga kanabi-nabihan iban sing ka rasul-rasulan amin nakauna din kaniya biasin sa upama Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa ala sairil anbiya'i wal mursalin. Salawat iban salam hanabi Muhammad iban hakaum keluarga niya iban salawat daysab hamanga kanabi-nabihan salawat iban salam daysab hamanga kanabi-nabihan amin nakauna din kaniya. Apabila kita nakapagsalawat biasin salawat yato insya Allah subhanahu wa ta'ala bukun saja tuput in Rasul sallallahu alaihi wasallam in kasalawatan tanyu walaupun in kanabi-nabihan nakauna din kaniya agad datu salawatan tanyu. In makna sin salawat pun kita mangayu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah durangi in karayawan iban sin kasannangan sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iban sin pamilinya. Amati makna sin salawat. Nah demikian ya Allah durangi in kasannangan iban sin karayawan
sin mga kanabi-nabihan amin nakauna din hanabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biyato in makna sin salawat, bang kita magsalawat sa Nabi Muhammad. Ada po ng mga malaikat bang sila magsalawat, at least pangayuan nila in Nabi Muhammad kaampunan, iban karayawan. At ina, biya rasing kato isab. Pangayuan nila in Nabi Muhammad kaampunan, iban karayawan. Dugang mangduwang in karayawan niya, iban sin nikmat niya. At tungod sin pagdua, amin malapay ta in katan Muslim usog babay hakatiling kasin alam. Ikaisa dito jamaon tem pagdua. Asal-asal, ya Allah ampuna indusaku, ya Allah ampuna indusa namo. Amo kato parkala. Atawakan dia sin dua pag hindo sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma gfirli waghfir ummata nabiyina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam magfiratan amma. Ya Allah ampuna indusaku, iban ampuna indusa sinkatan umat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam usug babaina sin kaampunan amin pakatan, kaampunan pakatan sin umatnya. Atawakan dungo kita baca dalam sin Quran, Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah ampuna indusaku, iban dosa singkatan bariman usog iban sim bariman babae, amin mga sila buhi pabihaon, iban sim mga sila nawapat na nakauna rin kamo. So bang nato kaya pagduain duayaon, bukod sa jabaran tanuin maka sinamin pahala to benefit. Magpaid da kato, iban magpaid da hamanga sila katan bariman. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hatungod sin hadis na ini, apabila mo masabot in parkala yato, ingkatan bariman usog babay hakatiling ka sin dunya, hasung ko matugat to in sila magkukuyag iban magkaridaan kay mo. Makawa mo inrida nila, then nasabab sin liapay mo sila tungod sin dua mo. Damikian na tungod sa parkalay kaupat yato, inyat to individual. In parkala paghaji humajat waktu mahaba atau akan malugay. Damikian in pag-umrah, di mo to maus-us in parkala yato. At ina in maghaji ibadat sin ginhawabaran iban ibadat sin arta. In maghaji di makawa saja sinamin ibadat sin arta. Bukon ba sin jakat, iban sin sadaka, arta in mag-ibadat. Ada po ni maghaji, arta, iban sin mag-agad, iban sin baran. Pagubos imbaran, tahumajat dito malaul. Amin katan, physical yato, amuyat to in wajib atawakan ruji paghaji. In babas sahun, inyat to sunnat sadya. Sa in magtawap ko, humibal ko biyan, amotin important amin hibal mo. Indua amo yato sunnat sa jayat to. Bang mo mahinang labi maray, bang di, wala to problema. Damikyan imat to ko paarpa. Amoin biya waktu mo dito ko magsang sa harapat. Damikyan hamuzdali pa. In katanyat to, humajat waktu malugay, iban simbin sana in parkalayat to. Hangkan dakula in parkala sin hangkan dakula in pahala sin paghaji. Sabab in maghaji magnet sadya ko buhi bang ko makabalik na pahula mo. Di mo kay ingatan in hal mo haut yon halam sin ang kabulan di. Sumakat ko plane, sumakat ko bus, uno kata na to di mo kay ingatan in accident di. Kanat to in parkala paghaji sa lagu ibadat. Kintu mo na sin magnek haji. Damikin yung mag-umrah, parkala sunat, sumagaw dakulain, pahala niya. Sumagawa, hatungod sin umat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, intandain sila piarakag, atawakan pialalabi, then nakatan umat biya sin Hindu sin Rasul haasawan niya kana isa, apabila nasabot mo sadya, inkabtangan subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, makawa mo dito in pahala sin paghaji iban sin pag-umrah. Sumagawa ay sabihin nangun na to at tabiat. Long ta na di na ako maghaji biat to na sadya. Inya to di makajari.
Bangaw na arta mo, makasay imbaran mo, masannang impagtulak-tulak, inkyabin mo, iba't sinamin lalabayan mo magadji. Bangaw na sin mo, kaya wajiban na kau. Sukuton ko, bang kau di makapaghaji. Sambil long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, intaw taga arta, amin di siya maghaji pagtuuron niya, apabila siya mapatay sin halyat to, hawala siya nakapagtawat, illa an yamuta Yahudiyan o Nasraniyan. In patay niya, di siya bilangon patay Muslim. Sumagawa in patay niya, itungon siya Yahudi iban sin Nasrani. Wal iyadu billah. Yato hadis sin Rasul sallam. Di mo maiyan lang mo, hinahon ko na sa tiyang parakala, ibipura ko matudin ako maghaji. Di yato. Intaw taga-arta, subay ito maghaji. Wajib hinukuman doon kanya. Inyat to palabi. Bang so paman niya to mahinang mo, siwura nakahaji na kiban sinuway, in pahala hidil kay musintuan hatungod sinamin parakala upat tatasbihan niya to. Amin parakala bakas piyagpusaka sin Nabi Allah Ibrahim Nabi Muhammad. Hawaktu sindung kapag Isra wal Mi'raj niya. Hawaktu man siya nakalabay amin sung na sa mari pababa. Halangit hikapito hakan Nabi Allah Ibrahim. Law sin Nabi Allah Ibrahim Hanabi Muhammad dia Muhammad in surga maluag in lupa niya. Iban sarayaw na lupa pagtanuman. Ando daaka trin umat mo. In magtanum sin jambangan sin suruga. In piyagyan sin Nabi Ibrahim jambangan sin suruga. Amin hipapatanum ha umat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuna in kabtangan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Janapan sin Nabi Muhammad wala haula wala quwata illa billah. Asala sa lupat hinang sin Nabi 5 on dito nakaganap. Na imparkala yato min upat sa yato. Apabila nato nabasa ataw kaya tasbihan hasung kita ni matug sumagawa wala na beta sin Nabi bang pila in taod niya. Diin na sadyain amin kakausan taniyo. Banget malapal mo inupat kabtangan yato. At tawakan hinangum mo ng 5 biya siya mingganap sin Nabi Muhammad SAW in pahala niya biya da sin pahala nakapaghaji kau iban sin nakapag-umra kau. Allahu Akbar. Inyat to parkala dakula didihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala ha ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakadar wala niya kadihil ha mga ummat day ha mga ummat si mga kanabi-nabihan amin nakauna den hajung-jungan na to Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pila minute na di? 20. Ikadua maudo na to bihaon ganapan ta. Amin parkala nahinang sin Ali iban sin Fatima radhiyallahu anha. In Ali kahatian sing kita niyo katan in upat sahaba sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in miskin den kanahi Ali. Sumagawa in Ali na bantog iban bantog sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dain hasarayaw-rayaw kasuddahan sahabat. Baing murahun. Sabab law sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Bukun di maitung bariman inhang katao den kaniyo. Sumagawa maitung sadya kamu bariman apabila liasa niya intay manghud niya Muslim biya sin lasa niya hagin hawabaran niya. Ampa kita kanganang bariman. Bang imano siya majuri, mabung siya pagkain na manusia, di siya kanganang bariman. Sabi imbeta sin Rasul dia ini, kanganan sadya kita bariman bunnal, subay tala sa puas namin pagbakti ta 7 paton, pag-ibadat ta patuhan. Subay niya lasahon intay manghud ni Muslim, biya sin lasa ni habaran niya. Sumagawa in Ali, hambuk sa ng mga sahabat kaya gulal, kaya ba'y tahalom sin Quran, wayu siruna, kaya lupang ko dyan ayat ito.
Wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Gabay ta sa suratul Hasr. In ayat ini in umbul hambuk nakarasin ayat yamin ali. Iban aun pa rin ang mga sahabat amin nakasingod kanya nakaurol. In makna sin ayat aun din ang mga sahabat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in paglasan nila pagkain nila manusia nakalabi in lasan nila pagkain nila manusia then habaran nila iban sin anak asawa nila. At yung bang ibarat diya mga pagkaon atau hadirhilan pialabi nila in pagkain nila manusia then sinbaran nila iban sin anak asawa nila. So hambog din ang mga nakawa sin parkala ini amunin Ali radhiyallahu an. Hambog adlaw kabay tahalom sing kitab in Fatimatul Zahra kabay tahi Ka'ab. Nagriwayat sin hadis law hi Ka'ab hambog waktu maridat Fatimatul Zahra in hi Fatima nasakit siya. Nasakit. Sambil limam matud in ginhawa baran niya. Hambukad law pagdatong sin Ali pampalom sin bay. Law sin Ali ha asawa niya, law nirang ng biakato. Matas tahi kalbuk min halawatid dunya. Law niya uno biya kan na napso sin ginhawa baran mo. Hatungod si mamang biakato biya amin enjoyment atau kakuyangan diha dunya ini, din ang mga pagkaon. Insambag sin Fatimatul Zahra Ali inambok dun ambok kakaon lando ko to biya kaway ang kaunon amo na yung pagnganan Rumman. In Rumman mang nato kita biya di biya mga bungang koy atis yaon. Pag ig mo simpais niya inunod na mimikit biya na ko na bigi mataw din bigi. Atawa kan biya mga manggisaw pama sabo ko biya to Allahu alam. Nya ti biya kita ko sa jaban biya makita biya ko biya tinantang niya. Tina biasa parati biya mga longtan atis atau kan manggis. Pag ig mo simpay siya to. At inhalom niya to. Amin bigi niya to sibi-sibi piu putos sinunod niya. Something biya to siya. Amoy tin syukat sin Fatima. Katan lang ni bungang kahoy yung bekato. Amoy ni biya kato min amin kabayaan ko to kauna waktu biyaon. Hawak tuman si mukat inasa hobiat to, di mo mong inali ang kasasaat. Namikilan. Sabab indit ang katsa to di mo hong, inasawa na sumukat, amin pagkaon, humadat suway sa bihon, haway rumisan hambok sinalam simbusan niya. Ang katsa to biya ang mekato, di mong dong siyang karay. Sahing kami ano sarap patabo. Uling maksud sinali matupatabo, lumag siya bagay kapangutangan niya. Wa akradaha dirhaman. Sambil insya nakautang mambiya kato hambuk dirham. Mambiya kato hambuk pilak. So nambuk dirham kaya utangan niya, bukun piyang dihilkan niya, sa amin iutangan niya pa. In kaya abutan sinambuk dirham ito, rumman na wahida. Hambuk na sa rumman. Way nakaabot duwa pa to, hambuk na to rumman. Ikaw po na nag-uso sa nagbalik pa bahay minuy. Hawak tuman sa nagpapanawharan, aw hambuk usog maas na mambiya kato senior citizen na nagtitindog haran. Mambiya kato ng limos mangayo. Hawak tuman kita nen Ali nakalanduin kung sin mga sugat to sa mayta kaya nga tanin Ali marayo kasudahan niya baying murahon inali ang katsatukyugan law sin Ali kanalaw niya mambiya kato bapa unin biya kuan mo uno lang na imbiya kabayaan mo atau imbiya unin biya lo na kanapson mo kaunong tuot. Insambag sin maasusog yung kanya law ni Ali pangmuwala kaya ingati inlugay ko timindog harani ni aun na 5 adlaw pa biyaon. Khamsa to ayan 5 adlaw na ako. Walam yaltapit minni wa yas'aluni antas tahi kalbi. Long niya, halaw sin 5 adlaw ko timindog din, timatayak sin 5 na biyan. Wayron lang namin sa hambuk tao, nakaasuwo ka ako, bang uning kanapsuhan ko. Kaunon. Pagalaw nin ikaw, yasuwo mo ako, bang unuing kanapsuhan ko. Nalaw na ba'y taanta ko si matan, halaw sin 5 adlaw ako din nagtitid, nagtatagat, tumagad bang aon biya makadihil. Inlaw na kanapsuhan ko ito kaunon,
amo na imbuang kahoy pagkanan ruman. Amo na ito ni kabayaan ko. Oh. Di muhong inali ang kasasaat. Di mungdong. Sab inruman diara niya hambuk da. Para asawa niya. Bangkulong na inihidihil ka niya, wala na makaw ni Fatima. Ampay piyami niya, tumukun sina, yutangan pa. Sumagaw along sinali, bias sanin ayat. In Tuhan Rabbul Alamin, nagbayta alam sin Quran, paammas sa ila palatanhar. Ando intao mga ngayo, bang mangayo kanyo, ayaw nyo siya duya, ayaw. Ayaw nyo pag-ikuti. Dihilin nyo. Sumagaw bang wala ni kadihil nyo kanya, ayaw nyo ka kayo ni pagkamahay. Sa magbayta inyo maraya, wala to di karil ko kayo. Damikian lang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, pala taruddu sa'il, law kana ala parsin. Ayaw tulong niyo tulakan niyo, atau bugawan niyo intaw mga ngayo. Bangaon dahi kadihil niyo. So in ayat ya tiban sin hadis nagagad, amo tindungdungan sin Ali. In rumman diara niya kagunan sin asawan niya. Sumagaw bang di na hidil na tao yaon. Sa kaula-ula nabangga ning kabayan sin Quran. Wala na iyagad in kabayan sin Quran, iban sin kabayan sin Nabi Muhammad sallam. Pagput sin Ali, kiawa nin rumman ang panapiyakaon. Piyakaon ni nambuk ito katan, jagahan niya. In makaajayb diha ini, hawak tuman naubos in maasusog kimaon, nagsaruon doon kya ulian siya. Iwan kimusog imbaran niya, biasing kainatag na. Pagkaon sa sinambok ruman niya ito. Saan pa diya niya adjayb, hambok parkala. In adjayb diya ni puwasin dito, hawak tuman kimaon ni maasusog yaon, sinruman niya ito, in pati matudjah rayat ito nagkukulang, nasasakit, nagsaruon doon limasig isap siya. Iwan kimusog imbaran niya, biasing kainatag na. Parahal wayrun kaya will to panghati sinali. In sa kaulaula, in nag-happen doon yaon, live. Piya kita sintuan kan Fatima, minsan wala in Fatima doon. Piya kita kan Fatima. Amin pag negotiate sin Ali man sin tao yato kailo, mangayo kanya to. Nagsambong lao sila beni katan. Sa kaulaula tin to live, piya pa kita sintuan kan Fatima. Parahal in Fatima yato halawmbay na kukulang. Di misa makalingkod sa nasakit. Oh. Hawak tuman di matungin Ali pabay. Pagdatong sin Ali pabay, pag-ukab niya ben sin lawang, in Fatima tudjahara, asal-asal nagkukulang malamay baran, timindog nagsarundong kimawas gimapos matukan Ali. Iwan sing kaptangan niya. Ali magsyukur tud pa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuhan maha suci maha tinggi. Amin pagpakaon mo hamasusugat to. Nadje bin Ali. Sa kaulo layaon dun kita siya sinasawa niya. Hawak to piya kaon minus in maasusugat to sindroman. Pagtun na sadya, amin kya ulian siya, sarundo nin sakit ko na uli isap. Iban, hawak to man nakaon nindroman na to, kimusog imbaran na besing kaya natagna, damikan imbaran ko, kimusog sa besing kaya natagna. Nagkukuya ginali. Sabdi na siya kaon ito mag-explain. Kaya nga tamo na yung babae. Aon piya ngayon, pagdatong mo yung maramo, biyan, kate mo na itong biyadi. Kaya kukuyag niya patuan dito, inasawa niya, di na maghajat sinruman neto. Iba ni nasawa na malasig na. Biyasin kalasig da sin maasusugang kagbak neto. Hangkaray da to, ang kimo ko na halawang. Wakal, long niya, ang biyakato Ali, itpahilbab. O kabalo ng lawang Ali, ng baris salam. Hambuk sahabat. Yukap sin Ali in lawang, pagkita na isiyo, si Salman al-Farisi. Di matong mo ni Salman al-Farisi, nagdara sa buk luluunan. Biyakato biya mga ambong-ambong yaon, atau kan biya mga longtan, biya mga tiyatabunan, magtiyon, tiyatabunan biya namin biya simud na ito, biya panyo yaon, dimindilin. Magtiyon, dimandilin. At inamin, diara niya ito luluunan ito, biyakato biya mga ambong-ambong, atau uno na biyaan. Amin simud niya, liulukuban. Wala kita sinali bangin halaw niya ito. Law sinali kan Salman al-Farisi, law na din yan, Salman. Law na ini pera marikay mo. Law na din kan siyo. Law sin Salman al-Farisi inini minallahi. Dain ha Allahu Ta'ala wa ila Rasulillah. Piya para sinton harap mon pa Nabi Muhammad.
min Rasulillah wa ilay. Dain hanabi Muhammad ubos si paray sa marikay mo. Ako hindi action Nabi nagdak marikay mo. Ingkaw po na indiyara niya ali dain na Tuhan. Iban sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diaka kumarisin Nabi, inini hidihil niya kayo iban kan Fatima. Hawak tuman yukap sin Ali, ang kati impanyo at inigan niya binibig tampan na to. Amin saog na hasimod niya. Pagkita niya, tisatu rumanat, siyam ruman, halom niya. Siyam ruman, on the spot itong bayin. Na long sin Salman Al-Farisi, hamin na hinang mulong niya kain na ito, gantian sin Tuhan kayo. Piara sin Tuhan, ruman din hataas sin sualin, halam sin suluka, piara marikay mo. Sa piala bay pa Nabi Muhammad, ubusin Nabi Muhammad, nagdaka ko, piara marikay mo. Long sin Ali, inpaslod sin namin pamam sin Ali, long niya Salman. Banglong niya din Tuhan ini, wala nag-amoy ban sin ayat. Sa bangin Tuhan magdihil, bangkaw na kayo ng hambok karayawan, dihilan ko, hangpo karayawan. Biasa nin ayat, man jaa bil hasanati, palahu asru amsaliyah. Isi-isi nakahinang sinambok karayawan, dihilan sa sintuhan, hangpo karayawan, biasin dagbus sa may karihil na sagot ko. Law na nagsarak ka, humbok ruman, so sabay-sabay hangpo ruman, kaya tawa in Salman Al-Farisi. Law na Ali, imbunal niya, inyan hangpo mo kun siyam. Kaya tapok na ng bukat to. In makso ko tisti yung tahong biadiin. So in paslot sin panghati sin Ali, in basis na Quran. Banginton magganti, sa bababa niya hangpo. Sa bangko nagsadak ka, kaya ba'y talom sin hadis, tapsilan sin mga muhaddisin, balay upat in ginisan sin namin pahala niya. Inhambuk long niya, times 10. Bangkaw nakasadak kambok pilak, bayaran kay mo hangpo, pilak. Sa impagbayad tumtuman ni bangko magsarak ka, intanda insarak ka nakabidda. Bukod niya to bayaran hadlaw mahuli, inyat to duwa ingin hadlaw mahuli, sa di hadun niya bayaran. Hangkan long sin Nabi Muhammad SAW, in magsadak ka, tajwidul mal. In magsadak ka, makapataud si arta. Hangkan ang mukadis na may ta, manakasat sadakatun min malin. Di makakulang sin alta in sadaka. Di. Dua hadis in na may ta dihay. Di. Sa bangkaw nakapagsadak ka, duwaing hadlaw mahulit taga makay mo, di hadun niya gantian sintuhan kay mo ito. Law sin mga muhaddisin, hasara sin hadis, hambok lang sadak ka times 10, hangpuin ganda niya. Inambok sadak ka kapituan, aun basis ko rin katantan, aun. Inambok lang na times kapituan, inambok times 10, inambok times 70, inibalik kayo mo, inambok times 700, inambok times 7,000, bisab ati alap. Amuna yung pinakamataas level, I mean times 7,000. 7,000. Inyat to only line si mga ahlul hadis at muhaddisun. Sa dito na ito ikuan na, sa humabain waktu ka. So in kanali dia ini, biyaran siya on the spot, hangpo ruman. Nagsarak ka siyang buk ruman, biyaran hangpo ruman. Dua ingin dito hadlaw mahuli niya, to di hadun niya. So in makawa na to lesson day ni, bangkaw nakapagsadak ka, duwaing intiya taga masintuan dito kay mo hadlaw mahuli, di hadun niya, gantian niya yan. Hangkan lang sinabi, as-sadakatu litajwidil amwal. In sadaka makaduwang si arta. Mukadis, as-sada manakasat sadakatun min malin. Di tuud hika kulang sin arta in sadaka. Bangman makapataud. Na in lesson makawa na to day ni, hatungod sin pagsadaka. Di pahadun niya bayaran sintuan. In makawa na to di dalila tawakan padduman, amunan kan ali. In hambok ruman, bayaran siya hangpo ruman. Ruman din lang sinsuruga. Special delivery. Diyasin malaikat mon pa Nabi Muhammad. In Nabi Muhammad piara na kan Salman Al-Farisi matto kan ali ban kan Fatima.
hangpo ruman. Unin ni kadua pengajian makawa na to dia ini. Ini kadua pengajian makawa na to dia ini. In ali, in paglasannya pagkainya manusia, nakalabi. Nakalabi in paglasannya papagkainya manusia, dain hagin hawabarannya, iban sin anak asawannya. Lombia kato niya to, log na amin sa iman-iman na rin kato, tungaon. Bapak, kayo minang tunga, hasawa ko ng tunga. Di makajaril ko kayo makataan. Sa inali, hakimat di ikan suman yung maasusugyaon, hamin pagkaon kanungnungan niya, to